Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dana Ravguangc tuang gaychamv gaymei aniu kabam kabam baina bam khwan sini nkingtow dat khang kaganv gaymei laa towmei khang thuanc ku e. Sei thowkumhmei ruina kabam bai baina kazi kazangc khou zaucna nking bammei nai nuh e. Nang tuang bam bammei tuang bam khou tei aniu bam la sei hei suaihiam laa towmei tuang khang ganv sw khou na kum salou ni e. Sei ai meic guayna khou tamzan palou nimei khatni ravtowlou nimei tuang latdyn ruina, Make me a blessing, ata suaihiam tiswlou o twmei tuang lam khou ai meic guayna khou dui ruina kathaylou ni e. Asei nang ruina sw nuh nau nina bam nuh e. Asei nang khang tabui tuang neihlamei tuang panty khou khatni nang tuang taanv daihmei nthiammei tabui tuang bam khou nang taanna bam nuh e. Nang bam bammei tuang bam khou tei nang suaihiam ganv khat khang phungc guangmei tuang panty khou lungcmei hei Ravguangc ruina chwnmei, Ravguangc ruina tamhmei e twna sa e. Kumzaeng khou sei meic guayna khou salou nimei thu aniu Khristian khat swna ram, aniu maansei khat swna lungc bammei hei tabui khang cho twna zauhmei ganv khou Ravguangc khang aniu guay rui aniu tuang thay gaymei phungc pat khang, aniu tuang thay gaymei tinthaylou hei mi tuang purpose khang rui sei aniu ringcna bammei tuang e twmei aniu Bible khou zauc di how e. Aniu ringcna bammei hei Ravguangc khang kathay gaymei, aniu kathay akhatna sini nthaylou mak ge thei karit hei aniu tuang panty khou mak ge tw kum sa e. Katitnamei tuang thay gaymei nthiammei ramei ti kathay khat swna sini aniu gaymei tuang thay hei nthaylou mak ge thu nang ai ringc bammei tuang value hei mak ge twmei hei aniu meic guayna thay e. Kumna Bible rui ni sa e, bear much fruit. Nang thay gaymei tei nang thay nina de, nang thay gay nang thay nina de. Kumzaeng khou ruina sei hei aniu maansei guay rui excuses sang khamloumei tuang bam khang mpeyna sa bammei nai. Ai thu lungcsi tiki thay thay pat ngam mak ge. Ramhmei thei ai thu lairik thay mak ki, ramhmei thei ai thu nsuanmei tiki athay thay ngam mak ge. Guay aniu sa biu ra e. Tiki thu nang nsuan bam ni, nang lairik hei bam ni, lairik mpang bam ni, nang tuang panty khou tabui tuang sw bam ngan tiki nang cham khang nang ni nang thay gaymei akhatna sin thu nthay pat nuh khwan e ni kum salou ni e. Aniu example khang samei ganv khou Ravguangc ruina thingbang hei daihmei nthiammei kazat mpeyna tiilou e. Thingbang nthiammei rui ai thu thingbang launa tiki athay thay ngammei twna samei na thingbang tuang thay cham tei kathay kalau kalauna sin kamei nthay kan tuang e. Thingbang daihmei guay tei ruina kathay daihna kamei nthay kan e. Thingbang tuang panty khou zaumei ganv khou aniu para la nimei o, ai ni atuang taanv nthiam bam nuh e, ai ningting rau bam nuh e, ai lungcsi bam nuh e. Kum bam sin thu atuang panty khou katitna sini thingbang nthiammei khat rui kathay kalau kalauna sin thay kamei kum thingbang dai daihmei guay rui kathay tadi di nthayna bammei tei ai nthay tang mak sini Ravguangc rui thingbang nthiammei khat swna lingloumei tuang thay tei kathay kalauna sin thaymei kum ai ni atuang panty khou gaymei tuang thay hei katitna sini nthay pat nina ding e ni twmei tei sei aniu meic guayna kakhatna laalou khang nai e ti tuang e. Aniu tuang thay khou tabui cho ti the, aniu tuang panty khou ganv khat khang suaihiam phungc guangloumei tuang panty khou lungcmei tei aniu tuang thay gaymei the twna sa e. Kumzaeng khou sei hei, Make me a blessing, ata suaihiam tiswlou o twmei tuang lungning khou meic guayna kakhatna mi zauclou bam pu o. Ai hei takumna ganv khat khang suaihiam tiswlou bam tuang, ai hei suaihiam tiswlou bam dai. Aniu hymdaih lu khou zauc e thei, Ira Wilson twmei pu rui lu khat hyloumei nai kan tuang e. Ata piulou o suaihiam phungc guang khang. Aniu meic guayna thay bammei lu de, Jisu ram gay tei how diu. Ata piulou o guloumeipu, asei ganv sa khang suaihiam phungc guang khang. Ata piulou o suaihiam phungc guang khang, Jisu ram gay akhou how diu. Ata piulou o hei guloumeipu, asei ganv sa khang suaihiam phungc guang khang. Ira Wilson ruina swloumei lu hei, Ravguangc le, ata piulou o, kummei thei ai ruina ganv khat khang suaihiam phungc guangmei sw ni e. Jisu ram gay kiu, akhou how pat diu khang ata piulou o tw tuang e. Hei tangv khou ruina asei ganv sa khang suaihiam phungc guang khang nang rui ta suaihiamlou o. Asei mi tuang lu hei swan towmei ganv khou, king towmei ganv khou, aniu ni ganv khat khang suaihiam phungc guangmei maansei khat sw khang tu kage nai ding e ni. Aniu tuang thay hei gaymei raumei thaymei kathay gaymei thu aniu thay pat khang kage nai ding e ni twmei hei mi lungning khou kakhan patmei zaeng khou sei hei, Make me a blessing, ata suaihiam tiswlou o twmei hei meic guay ni khou kumna sa towlou nimei tuang e. How to be a blessing to others. Nang ganv khat khang kiu suaihiam ta kumhmei sw nina, akumhna ganv khat khang nang suaihiam phungc guangmei kiu sw nina, mi aniu meic guayna karang karana sei kakhanna bam khang nai e. Aniu Genesis tuang account khou, Genesis 12 tuang account khou zauc di, Abraham ta kawmei tuang context khou zaumei ganv khou, Nang ruina ganv khat khang suaihiam phungc guangmei sw ni tei thu, nang khou ruina ganv khat khang suaihiam laatow kandiu ni thu, nang suaihiam laatow rey ni de twmei how e. Nang suaihiam laatow rey makna thu, aniu ganv khat khang suaihiam phungc guangmei sw ngam mak ge twmei hei aniu than thiak thiakna Abraham ta kawmei tuang bam khou tei Genesis 12 tuang 2 ta mei gayna khang kum palou ni e. Mei khou tei Abraham ta Ravguangc ruina katuang nai bammei tuang khiukhing, katuang kandih, ramh kaguayna ti mpatlouna nang Haran khou ruina mpatlouna Kanan kandih ta khang Ravguangc rui kawmei tuang context e. Kummei zaeng khou Haran khang, Haran ta mpatlouna Kanan kandih thangc lungc ta khang kawmei ganv Abraham rui Ravguangc khou question swmei, tabui sw khang, tabui khang ta lana khang gangmei tuang naina, tabui zaeng khou ata tarou sa tuang kamei kachini without question Ravguangc khou kamei question sw mak ge tu e. Mi khou tei aniu zaucmei ganv khou o, Ravguangc tuang suaihiam laatow nimei thu latpiumei maansei khat rui mi hei suaihiam laatow nina di ke twmei mi tuang Abraham ta Haran patlou lana Kanan kandih ta khang kawmei tuang context khou tei aniu meic guayna how puni. Verse 1 tuang bi khou tei kum sa e, Genesis 12 tuang 1 tuang bi khou tei, nang kandih, nang riang, nang luai khatni nang pu kai ta ganlouna ai rui nang khou lianlou punimei kandih thangc tat tho si. Mi hei Haran ti mpatlou tho, nang lungc gay bam nuh e, nang tii, nang bang, nang syan, nang guay, azu nang tuang lan nai bam khou tei hei guay ti mpatlou thu Kanan kandih thangc nang Israelmei nunc guay ti nang zauc sina bam khou nang tat nin thi de. Kawmei ganv khou Abraham khou kalungning khou tei mi khou tei Abraham rui ni yes twna sa bo, no twna sa bo. Ravguangc rui kawmei ganv kamei no twna samei, latpiu ni yes. Abraham tuang panty khou zaucmei ganv khou o, ganv khat khang nang suaihiam phungc guang ni the thu, nang tuang panty khou rui suaihiam laatowmei maansei khat tisw ni the thu, nang hei reyliangmei khou latpiu nina ding ni twmei Abraham ta Haran patlouna Kanan kandih ta khang kawmei tuang ganv khou tei mi tei how e ti tuang e. Abraham hei kamei tapatmei ganv katuang Abraham tuang tingkum tei tingkum 75 tangmei tingkum e twna sa e. Verse 4 khou zauc tei how puni. Abraham tingkum 75 tangmei kum Ravguangc rui saloumei thei layna kamei Haran khou rui tapat the. Kumna Lot ni kathei lay tat khwan e. Khoutei pa kei the aniu katuang context tei mpeyna how puni. Hei tw ni zaucmei ganv khou Abraham rui latpiumei tei, o, Ravguangc rui sa tuang ti the, Ravguangc rui kaw tuang ti the, akhang gay ni tuang nai tin the twmei tuang obedience, latpiumei tei aniu how e ti tuang e. Kummei zaeng khou ruina aniu mi khou para la nimei o, Ravguangc rui sa samei khou tei aniu ni latpiuna ta gutmei ganv khou aniu panty khou rui maansei ganv khat khang suaihiam phungc guang ngammei sw puni de twmei aniu meic guayna how e. Verse Genesis 12 tuang 2b khou zauc e thei, ganv khat khang nang akala sa kamei tei suaihiamlou, nang tuang panty khou rui ganv khat khang suaihiam laatowmei maansei tisw ni ti thu, nang suaihiam laatow rey ni de twmei kiu. Twn Ravguangc rui kum sa e, b khou tei, 2b khou tei, nang hei suaihiam sw diu khang tu e Abraham ta, nang hei meic guayna khang suaihiam sw diu khang, ai rui nang ta suaihiamlou puni. Ai rui nang ta suaihiamlou puni. Abraham tuang panty khou meic baihmei khang suaihiam phungc guangmei hu khou tei Ravguangc ruina kata suaihiamlou rey pw khou rui meic baihmei khang ni kamei suaihiam phungc guang khang de ti tuang e. I will bless you and you will be a blessing twna sa e. I will bless you and you will be a blessing. Ai rui nang ta suaihiamlou pw khou rui nang ni meic baihmei khang suaihiamlou ngammei pu khat, suaihiamlou ngammei maansei sw ni de ti tuang e. Kumzaeng khou reyliangmei khou aniu meic baihmei khang suaihiam phungc guang khou Ravguangc latdanv piumei, Abraham tuang panty khou kumna aniu Ravguangc tuang latdanv ni piumei ramh mak ganv khat khang suaihiam phungc guang ngam mak ge ti tuang e. Hei tei ruina takumna suaihiam phungc guang nina latpiumei the, kaneimei khou ruina kumna kamei latpiumei tuang thay khou takum bam bo. Ravguangc tuang latdanv ni piuna tagurap twmei ganv khou kakhang ni suaihiam laatow, kamei katuang panty khou rui meic baihmei khang ni suaihiamlou dat. Abraham khang suaihiam chanei tiilou kamei mei ti how e. Reyliangmei khou kaki kata gayna lungking lungkiu pat puni. Kaneimei khou ruina kaniw ta tei zatdaihmei tiswlou puni. Abraham tuang kikta guay zatdaihmei sw kamei aniu how e. Kathumhmei khou ruina nang zanc tidailou puni tu e sei. Nganvna sei aniu Abraham tuang zanc maansei guay ruina ningtowna sana bammei tuang hei mi hei suaihiam laatowmei tuang paan khou rui de tuang e. Verse 2 khou zauc e thei, meic baihmei khang nang suaihiam tiilou ngam khang nang khang suaihiam tiilou puni the, padeihmei tuang suaihiam the. Hei tangv khou ruina nang ta kaganv kathuicna khou gaklou tan tan puni, nang tatmei bam kathuicna khou, nang taanvmei bam kathuicna khou nang success, zauckauhmei, maanpakmei nang laatow puni. Latpiumei tuang thay kiu, latpiumei tuang suaihiam kiu. Charukmei khou ruina Kanan kandih tei nang kik nang ta khang tiilou puni the. Hei tangv khou ruina chaneimei khou ruina nang paan rui kandihmei zaat kaguayna ta ai rui suaihiamlou puni se. Abraham ruina Ravguangc latpiuna Haran patlouna tat pat rap twmei ganv khou, nang alatpiuna tat patmei zaeng khou ruina mi tuang suaihiam guay hei suaihiam chanei aniu how e. Mi guay hei Abraham phang kan tuang e ti tuang e. Kum zaeng aniu ni tuang panty khou ne Rav aniu hei maansei gay khang khang suaihiam phungc bammei maansei khat sw khou tei Ravguangc aniu ta piulou khang, Ravguangc ni aniu ta suaihiamlou khang, Ravguangc ni suaihiamloumei tang aniu mi guay hei laatow khang de ti tuang e. Heina ramh aniu guay tuang panty khou kathay gayna thay puni the ti tuang e. Asei ganv khat khang nang tuang panty khou ruina suaihiam phungc guang nimei tuang thay khou tabui tuang nang thay thay bam tuang, gaymei tuang thay ni, simei tuang thay ni, nguay kathay kanei naimei tuang kandih khou Matthew 7 tuang 17 khou 29 khou zauc kei the, kathay kanei nai, kazat kanei, gaymei thay khat, simei thay khat. Hei tang khou ruina nganvlou nimei tuang bam kanei, tingkauh le mei kuam. Gaymei thay nthaymei guay rui tingkauh, simei thay nthaymei guay rui mei kuam. Kum zaeng khou sei hei aniu tuang panty khou maansei ganv khat ruina zauclou rapmei ganv khou aniu hei suaihiam phungc guangmei tuang panty khou lungc bam de. Ganv khat ruina nang ta zaucloumei ganv khou nang suaihiam phungc guangmei tuang panty khou lungc bam de. Nang tuang lasa kang gaymei ruina maansei chuloumei ganv khou, as heipu lat ti mu chulouna mpeyna gay hak ding e de. Mi tei suaihiam phungc guangmei tuang lasa the ti tuang e. Heina ramh na nang tuang panty kheilia gaymei, ramhmei tei nang tuang puan piu puan ray gaymei mpey ni nai, neihla thaymei, lungcsi lungcraumei ta nzianlou thaymei, kuaklou thaymei, lat saramh makmei, lungning thanmei, mi tuang panty kheilia gaymei guay heina ramhmei baihmei mpey ni nai. Maansei ganv khat khang aniu tuang panty lwnlung khou zauc rap twmei ganv khou, as, heipu lasa ram gay ti mu, heipu tuang puan piu puan ray ram gay ti mu, heipu tuang taktuk takzang ti mu ni, heipu tuang lasa latniam ram gay ti mu. Aniu ta, aniu khou maansei khat zaucloumei ganv khou, gay ding e heipu ti mu, heipui ti mu, twna laa tat kamei, laatow kamei tei nang rui maansei ganv khat khang suaihiam phungc guanglou tuang the ti tuang e. Puat sini guay phungc guangna tii kha ramei, nang tuang panty kheilia, latpiumei tuang panty khou Abraham kum, kuaklou thaymei, kadatlou thaymei, nzianlou thaymei, lungcsi lungcraumei ta kadatloumei, lasa kang gaymei, lat saramh makmei mpey nai. Hei guay hei rui maansei rui howlouna nang tuang panty khou ni mi tuang thay tei nang katinna si aniu thay pat nuh e ti tuang e. Kummei ganv khou nang ram gay tei, khatni nang khou rui meic baihmei suaihiam laatow dana katuang panty khou ni suaihiam gayna laatow puni de twmei mi tuang Abraham tuang panty khou, Haran patlouna tapat kamei tuang context khou zaumei ganv aniu how e ti tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc guay khou sei aniu salou nimei thu, asei hei zaucna bammei nunc, kingna bammei nunc, nang tuang panty khou, atuang panty khou daihmei nthiammei lat ramh e. Katitna sini maansei ganv khat khang nang suaihiam phungc guangloumei tuang panty khou lungc bam de. Mi sei aniu zaucna karang karana kakhatlana, as, ai ni suaihiam ganv khat khang phungc guangmei tuang panty khou tu lungcbiumei tuang thu nai ding e, ai lungc patlou mak khe twmei nai khwan ni the ni. Aniu lasa khou rui ni, aniu taktuk takzang khou rui ni, aniu tuang panty kheilia khou rui ni, aniu tuang puan piu puan ray khou rui ni maansei ganv khat rui zauclou lana suaihiam laatowmei tuang panty khou aniu lungc khou tu tuang e. Nang lungcsi bam kan diu, lungc gay bam kan diu, ningting bam kan diu, pang bam kan diu, nang lungcsi bam kan diu, gay bam kan diu, nang khou ne ganv khat rui zauclou lana katitna sin thu thingbang thiammei khat ruina kathay, kabang cham tei thay kamei kum, nang cham tei nang ni gaymei tuang maansei ganv khat khang blessing, suaihiam phungc guang, nang ta suaihiammei tiswlou nuh pung de ni ning e. Kum zaeng khou sei hei aniu Abraham panty khou zauc pw khou, kamei rui Ravguangc latpiuna Haran rim patlouna tapat rap twmei ganv khou, kakhang suaihiam gayna laatow kan e, heina ramh mana kamei meic baihmei khang gana suaihiam phungc guangmeipu tisw kan e, aniu meic guayna how e. Kakhang suaihiam laatow kanmei kiu, Kanan kandih kakhang laatow kan the, kamei zanc tatmeipu khat si lungc tow kan the, lungc gay chingkhiumeipu, sindui silan khiu khing gayna kamei laatowmeipu sw kanmei how e. Ravguangc rui katuang panty khou gaklou tan tanna gaklou kanmei tei aniu guay how e. Hei tang khou ruina, kumna kapaan khou rui Jisu Khrista ruina mi tuang kandihmei guay ti hei suaihiam phungc guangmei chang Abraham rui laalou the. Abraham rui aniu meic guayna khang suaihiam Jisu Khrista through Abraham, Jisu Khrista rui aniu khang suaihiam tiilou nuhmei tuang chang hei kamei karana khang ramh makna katuang panty khou rui maansei ganv khat khang suaihiam phungc guangloumei khou mi khou how e ti tuang e. Thei zaucna bammei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, kalat tu salou kamei kum, ganv khat khang nang suaihiam phungc guang ni ti thu, ganv khat khang nang suaihiam tisw ni ti thu, kamei tei suaihiam laatow rey nina de. Nang ai sei zaucna bammei, aniu tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam laatow rey pw khou rui aniu tuang panty khou ne maansei ganv khang suaihiam tiilou dat khang de ti tuang e. Nang suaihiam laatow mak ta maansei ganv khang nang khou rui suaihiam laatow ngammei tu ramh e. Kumzaeng khou Abraham tuang panty khou zaumei ganv khou latpiumei, latpiumei tuang panty khou lungcmei ganv khou, aniu latpiu rey lana lungcmei ganv aniu suaihiamlou puni, aniu khou suaihiam laatowmei tei maansei ganv khat khang ne ne, aniu ganvmei tei mi tuang suaihiam tei tiipatlou dat nuh e ti tuang e. Kumzaeng khou sei hei aniu latpiumei nunc sw khou, ganv khat khang suaihiam phungc guangmei nunc sw khou, Aniu ni Abraham kum lana sei, latpiumei tuang panty khou lungc lana, maansei ganv khat khang katitna sini, nang tuang panty khou, nang laa sa rui, nang tuang taanv rui rui ni, nang tuang puan piu puan rai rui ni, nang tuang panty khei le gaymei rui ni, katitna sini aniu ganv khat tuang panty khou, aniu ni suaihiam phungc guangmei nunc sw khou twmei kariatlou nimei tuang the. Kummei zaeng khou sei, chuloumei guay, khatni zaucna bammei guay, ganv khat khang suaihiam phungc guangmei maansei nunc sw kandiu tho. Kariatlou nimei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc na suaihiam tiiloumei sw kandiu tho.